Ring iling sira manungsa temenono anggonmu ngaji mumpung durung den rawuhi malaikat jurupati. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudayah amma ba'd. Fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarral umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. La tastaghrib, ojo milang aneh siro, jangan merasa heran, aja ketunan cari wong biye, aja ketun sira, ojo aneh, ojo ketun, heran, kaget, gumun, gawok, terheran-heran. Wuku al akdar ing tumibone perkara kang butekake ati. Jangan heran dengan sesuatu yang terjadi yang membuat hati itu butek. Bahasa Arabnya butek itu kadaro. Kader nggih. Jawa munine apa? Kader. Jadi bahasa Arabnya nek akdar ya wis berarti mbahaya apa? Piro-piro kekederan. Paham nggih? Jangan heran ketika terjadi kepusingan, ketika terjadi hati yang keder, ketika terjadi kesusahan, ketika terjadi hati yang stres, ketika terjadi kepusingan-kepusingan. Aja ketun nggih. Madumta selagine langgeng sira. Paham nggih? Fi hadhihi dar iku tetep ing dalem iki ngalam dunya. La tastaghrib wuqu'al akdar, janganlah engkau merasa heran, merasa terkejut, merasa aneh. Wuqu'al akdar, dengan terjadinya kepusingan-kepusingan yang melanda hati, patah hati, pusing, tidak mood, bahasa saiki ini gundah gulana. Madum ta'fiyadidar, selama engkau masih menjadi penghuni negeri ini. Makanya kemarin telah dibahas pada pertemuan yang lalu, la tataraqab furughal aghyar fa inna dzalik yaqta'uka an wujudil muraqabati lahu fi ma huwa mukafih. Jangan engkau menunggu hatimu pelong, jangan menunggu hatimu seneng, jangan menunggu hatimu hawane penak nembi pak melakukan sesuatu, melakukan suluk, melakukan langkah maju kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal jika engkau terus maju, jangan menunggu, saya tunggu hati saya biar pelong dulu. Engkau terhenti 5 menit. Padahal dalam keadaan hati yang pusing, engkau tetap maju, engkau akan menjadi lebih dekat. Paham nggih? Maksudnya beri nyambunge karena jika engkau menunggu hati yang nikmat, hati yang rohah, hati yang tidak gundah gulana di dunia, itu tidak bisa. Karena la tastaghrib wuqu'al akdar, jangan engkau merasa heran,
merasa getun wuku al akdar dengan fakta-fakta kejadian yang menyedihkan hati, memusingkan, membuat keder nggih. Kayak tak oloni kok malah apik, kayak katoke mungsuh kok malah bantu, kayak katoke bolo jebuno malah apa mungsuh nggih. Wis biasa, madum tafi hadhihi dar, selama engkau masih berada di negeri ini, yakni darud dunia, negeri apa dunia. Tegese aja nekotaken sira ing sepine tumibane susah, jare Mbah Saleh Darat. Selagine isih langgeng sira ana ing dalem desa donya kene. Tegese ora seyukya kene. Wong saiki Jogja kan zaman biyen tidak sepantasnya, tidak layak, tidak baik. Wong kang ana ing dalem desa donya ngarep-ngarep ing wujude rohah lan senenge ati krana setuhune Allah wis andadekake ing donya desa fitnah, karena Allah telah menjadikan dunia ini desa fitnah lan desa coba, mongko mesti wujud susah selagine ijih langgeng ing dalem donya. Lan aja ngarep-ngarep sira ing wujude rohah lan arah iku ngendika Syekh Junaid radhiyallahu anhu, setuhune donya iku desa susah lan desa prihatin lan desa fitnah lan desa bilai. Paham nggih? Jare Syekh Junaid Al-Baghdadi, ad-dunya daruha min wa daru fitnah. Dunia ini negeri susah, negeri fitnah. Maka jika engkau ingin tidak mendapatkan cobaan, tidak mendapatkan sesuatu yang memusingkan hati, ya jangan tinggal di dunia, silahkan keluar dari dunia. Maka dari itu satu ketika Syekh Ja'far As-Shadiq, imam guru daripada Madzhabul Arba'ah, guru tasawuf, guru torekoh daripada Imam Malik. Imam Malik dua murid Imam Syafi'i, guru daripada Imam Abu Hanifah, dua murid Imam Asy-Syaibani, dua murid Imam Syafi'i. Jadi jalur ke Imam Hanafi melewati Imam Asy-Syaibani. Sing sugih ngentek nggih konglomerat Imam Asy-Syaibani murid Imam Hanafi. Karena wafatnya Imam Hanafi lahirlah Imam Syafi'i. Karena Imam Syafi'i pingin nyanatnya nyambung ke Imam Abu Hanifah, beliau datang ke negeri Irak zaman saiki nggih untuk berguru kepada penerus daripada Imam Abu Hanifah. Jadi wong saiki tukaran beda pendapat niku ora mutu nggih, wong semuanya itu satu apa guru. Murid daripada Imam Syafi'i Imam Ahmad Ibnu Hambal. Jadi murid-murid Imam Ja'far Shadiq niku itu mendekat kepada Allah sesuai bidangnya masing-masing. Maka dia sering saya bilang, orang pingin jadi kekasih Allah itu kuncinya zuhud nggih. Zuhud itu tidak cinta dunia, bukan tidak punya dunia. Tidak cinta dunia itu ada 3 tingkatan. Pertama, hubbaka, mencintaimu ya Allah, cinta langsung kepada Allah. Kaya para anbiya wal auliya il khawasil khawas, para anbiya dan wali yang khawasul khawas. Wali yang tahu dirinya wali niku arane khawasul khawas. Kebanyakan wali tidak tahu dirinya wali. Kenapa? Karena jika tahu dirinya wali justru khawatir hilang kewaliannya karena dia belum kuat. Sampean kadang dicintai guru be wong liya cok cilik kabeh, dicintai pedhek karo jenderal be liyane cok menganggep apa sepele kabeh. Paham nggih? Maka mayoritas wali itu tidak tahu dirinya wali, kecuali aulia yang khawasil khawas. Jadi apakah aulia itu tahu dirinya wali? Ya tergantung tingkatannya, tergantung keadaannya kepada Allah. Niki langsung cinta kepada Allah. Angel pura.
tidak cinta dunia. Kok ora bisa cinta kepada orang yang mencintai Allah? Warzuqna hubba may yuhibbuk. Ini berat, tapi kadang lebih berat daripada mencintai Allah. Makanya dalam filosofi wayang, ketika Semar itu menjadi Begawan Ismoyo, menghamba kepada langsung Betara Guru, dia bilang, saya turun saja ke dunia, aku akan menghamba kepada orang-orang yang engkau cintai daripada menghamba kepadamu cok angel. Akhirnya Begawan Ismoyo turun sebagai Semar dalam filosofi wayang, menghamba kepada Pendawa Lima. Padahal kesaktiannya Semar niku kan uripe nang donya tapi rohaniae cari diwa. Begawan sapa Ismoyo cari nggih juluane akeh Semar iki Begawan Ismoyo, Dudo Manang Munung, Begawan Bodronoyo, Bugo Samber dan lain sebagainya. Dia memilih ngabdi kepada orang yang dicintai oleh Betara Guru utawa sing nguasai langit gampangan asalnya langsungan cok ora kuat ngadepi sampean ki cok apa padha bae nek Semar niku tingkatan hebat nggih dhewe ngadepi cari pingin demen karo orang yang dicintai Allah. Contoh niki mboten kampanye nggih di luar benci atau sengit. Misalnya beliau Sayyidil Walid Habib Lutfi yang mengatakan beliau wali ini bukan ulama-ulama Indonesia pada umumnya nggih. Siji guru Sayyid Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki pidato ning Mekah ning ngarepe murid-muridnya, hadza min kibaril auliya fi Indonesia, ya Habib Lutfi wali kedinang Indonesia. Syekh Rajab Dib mufti Mesir atau kemudian Syekh Muhammad Amin Al-Qutbi yang sudah prediksi bahwa kelak Thorikoh akan Jatman ini akan berkembang kalau nanti dipegang oleh Habib Lutfi. Itu jauh sebelum Habib Lutfi menjadi Rois Idarah Su'biyah. Maka ketika Kiai Idham Khalid menyerahkan estafet kepemimpinan Rois Jatman, beliau bilang, saya ini cuman gawe ke sawah, jenengan sing gawe subur, jenengan kok sing gedeke sawah iki subur makmur. Ternyata memang Thorikoh berkembang, dikenal sampai ke Jatman ini, dikenal sampai ke luar negeri, cabang-cabangnya dalam sejarah di zaman Mbah Bedo Wilasem, Mbah Maksum, Mbah Khudori. Mendirikan cabang-cabang Jatman itu sulit, tapi begitu beliau jadi Rois, semua di Indonesia ada cabang apa Jatman. Tapi kadang yang ngaji sama Sayyid Muhammad saja nggak percaya, yang ngaji sama Syekh Rajab Dib di Syria aja kadang nggak percaya. Ini sebuah contoh, padahal yang bilang itu guru-guru apa besar. Kurang opo cari apa ya, saya ngono ke Habib Popo gaweane musikan misalnya Habib Popo Jumatane ra genah umpama, padahal dek nenek dhewe cok ora apa. Kurang apa maksudnya? Paham nggih? Apa meneh kok nyong. Tapi ana wong pancen Pak di namani wali nggih wis edan gleput edan temenan. Diarani wali. Tak kandhani uga kudu wali wong edan ora percaya. Paham nggih? Niki di luar beliau wali temenan utawa wudu sing ngandhake niku ulama-ulama kelas apa dunia, dan mungkin sejak kita belum lahir nggih, di samping didukung oleh ulama-ulama sepuh di Indonesia. Aslinya Said Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki sebagai muaranya para ahli hadis, kutubnya wali pada zaman itu, yang meninggal tahun 2004 nggih. Itu sebenarnya kan sudah cukup, si jibis cukup nggih. Dan mosok Said Muhammad bin Alwi Al-Maliki wong sing wangel menyetempel wali kok iso berkat. Said Muhammad itu orang yang sangat sulit ngomong kayak wali. Ini contoh. Hatta sekelas Kiai NU sing duwe pengaruh, Said Muhammad belum
ora gelem kondo karena dia mengkriteriakan wali itu sangat apa? Saringannya itu kan ada kiai yang cara hadis muno Imam Al-Baihaqi kata sahih paham nggih? Tapi Imam Bukhari kan saringannya apa? Sulit ketemu temenan apa ora, iki wong urip sezaman apa ora, bener pura iki mlebu karo wong iki. Diteliti temenan. Ora mau model apa husnudzon. Kadang diwipi ora percaya. Saya sendiri ya kadang kok kuwi. Kadang diundang abah misalnya tindane abah wek ngondi sih Pak sarapan sik ngeleh ngundang aku ke langsung. Ora bisa saya mendahulukan. Apa kok misalnya nyung duwitit mungan umpama nggih 50.000 dijaluk ora kuat meneh. Paham nggih? Utawa diuji misalnya tak kawin ke wong entuke kae nek kuwi cok kuat paham nggih? Kuat ora kuat pernah. Niku sebuah contoh bahwa itu juga sulit kecuali orang-orang yang mendapat pertolongan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhirnya yang nomor 3 suhute warzuqna hubba ma yuqarribuni ilaik. Cinta Allah gak mampu. Cinta kepada orang yang mencintai Allah gak mampu. Cinta kepada sesuatu. Apa sesuatu yang sampean cintai Pak Haji Mister? Duit nggih, apa kayu? Hah? Nah, duit itu bukan dijadikan untuk menjauh dari Allah, tapi untuk mendekat. Kaya mau bali ring Imam Ja'far Shadiq, Imam Malik ahli hadis, hobinya hadis. Ya hadisnya ya gunakan untuk mendekat kepada Allah. Mengambil ilmu hadis salah satunya dari Imam Ja'far Shadiq. Dengan ilmu hadis dia mendekat kepada Allah. Jadi wali. Ya ono ilmu hadis nggo ngapusi wong ya ono. Dari jurkam ya ono. Zaman Nabi rungono partai Rasulullah dukung partai ini. Ojo meneh ke Allah. Gusti Allah sisan dukunge partai ngon dhewe. Orang dukung partai gambar ringin misalnya. Dalil apa Pak Yai? La taqrabah hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalim. Jangan dekati pohon itu nanti engkau termasuk orang zalim. Gusti Allah sengit karo Golkar. Paham nggih? Kiai sing Golkar dalil meneh. Kowe ora seneng Golkar bre. Gusti Allah ki noblose Golkar. I'malu ala makanatikum fa inni amil. Berkaryalah dalam golonganmu karena saya adalah golongan. Berarti Gusti Allah partainya apa? Kacau balau. Niku arane cinta ayat, cinta hadis, cinta Al-Quran, dia jauh dari Allah karena untuk memenuhi kebutuhan hawa nafsunya, mencari panggung, paham nggih? Menonjolkan diri atau demi fulus nggih? Mending yang dadi jurkam kan untuk gaji. Pondok gue untuk sumbangan 2 miliar kan mending. Temune yang apakah cara memperoleh sumbangan pemerintah 2 miliar iki kudu ngapusi kok sih? Apa ora ana cara liya onyong entuk be ora tau ngajokke becok diwehi? Apa kudu merayu-rayu sampai karang napa niki? Pemerintah misalnya PDI yo sing bleres niku Al-Qur'an niku ana surat PDI. Kanjeng Nabi biar si Isra Mi'raj ya milih susu, berarti kan sapi jare. Ora milih apa? Demi Isra Mi'raj kan ya lek minumannya apa? Susu. Berarti Kanjeng Nabi ya milih sapi. Kono blose apa? Paham nggih? Wes pokoke kacau bal ora milih semongko. Semongko ki PKB. Nyubune ijo tapi jerone abang jare. Saka sing katok abang tapi jerone apa? Ijo. Wis kacau balau. Niki dengan kecintaan kepada ilmu dia menjauhkan diri dari Allah. Imam Hanafi ahlul ra'yi senenge logika. Dengan logikanya ia mendekat kepada Allah. Jabir ibnu Hayyan senenge matematika. Dengan matematikanya dia mendekat kepada Allah. Dengan rumus matematika. Semuanya itu kan matematika, USG matematika, asesmen ngukur IQ matematika, sampai
Nyong iso ngerti matine sampean nganggo matematika, paham nggih? Secara matematika ki wong umure sik semene. Secara matematika, dan kadang ya prediksi itu meleset, tapi karena nganggo ilmu, ngerti dino, ngerti ilmu falak, ngerti bagaimana dia bisa menjalankan pesawat kok lurus ke bulan umpama, yaitu nganggone matematika. Sampai matematika nih Syekh Jabir Ibnu Hayyan itu kurang sedikit nggo nguripke wong mati. Rumusnya ini nggo nguripke apa? Dipenging karo gurune. Imam Ja'far Shadiq, wis aja diteruske. Nggih. Ora akan takok, lah nyung sik seneng nyung sik kok paham nggih? Dengan matematikanya yang mendekat kepada Allah, digunakan untuk mendekat kepada Allah. Ente senengnya apa kir? Organ apa gitar? Hah? Nabi Dawud hobine musik nggih. Seruling laqad utiya mizmaran kama zamiri. Ali Dawud, Nabi Dawud itu senang musik. Dengan kecapinya dang dia mendekat kepada Allah. Ojo sesuatu kuwi menjauhkan. Makanya sering aku mbiyen duwe motor anyar dan motor iku second. Sangka seneng aku iso tuku motor dhewe anyar. Sik gilingan kula mbuh montore nandi saiki wis tak dol. Sogun kelire biru tak nggo numpak ring ngon Mbah Yai. Maksude lho kuwi. Pokoke iki sing pertama tak gunake nggo merek karo Allah, walaupun ngesuk nggo boncengke ceweke puo misale nggih. Tekan kono nyong diseneni Mbah Yai. Ojo pisan-pisan jenengan mriki numpak mobil nggih. Nek jenengan ora ana mobil, biyen kan sing sering tak cilik cok. Puan Takur cok Kaji Ilman Mbah Adem nggih. Nek ora ana mobil ngebel tak jemput jare pisan meneh aja cok numpak mobil mrene. Wis sangka sayange Mbah Yai karo aku, walaupun nyong tambeng oh ya cok dongone guru-guru nggih kuwi janji nek jenengan mrene meneh. Pokoknya intine Mbah Yai dan ora tau Mbah Yai sejengkel itu kepada saya ketika weruh aku, padahal karepku duka kuwi Pak nguduhke. Mbah Yai nyung tuku motor ki apa? Pokoknya yang pertama tak lakoni nggo mendekat kepada apa? Allah mbuh mengkone priye Bu. Ente senenge HP ya gunake HP nggo mendekat kepada Allah. Ini bagian dari kesuhudan walaupun nomor piro 3. Paham nggih? Di murid Imam Ja'far Shadiq niku menjadi orang-orang apa? Besar sesuai dengan bidangnya masing-masing. Sampean ahli kayu, kayune nggo mendekat kepada Allah. Kaya wali Hubaibun Najjar. Paham nggih? Dadi ora kudu nganggo Quran, nganggo hadis, nganggo apa yang kamu cintai. Tapi yang kamu cintai kok anak, ya anak kuwi mendidikke sampean padha karo Allah priye. Saya mau cintai kok bojo, saya mau cintai kok barang antik nggih. Jadi sarane niku contoh niku Imam apa Ja'far Shadiq. Imam Ja'far Shadiq ini satu ketika berkata kepada murid-muridnya. Murid Imam Ja'far Shadiq niku kathah dan semuanya kebanyakan menjadi aulia. Paham nggih? Wong sing ngaku-ngaku murite pindah negara, ngaku murite niku iso gawe negara. Ono sing ngarani kuwi pengkhianat, ono sing ngarani kuwi wong bener, terserah. Iku sebuah contoh sing nggawa namane kuwi pergi ke timur ke maghrib iso gawe apa negara. Beliau pernah berkata di depan murid-muridnya, "Man talaba ma lam yukhlaq aba nafsah wa lam yurzaq." Barang siapa yang mencari sesuatu yang tidak dicipta oleh Allah, yakni di dunia, Allah tidak mencipta itu, engkau cari at'aba niku wis mayahke tur nemen. Nek ta'ab ki sik payah tok Mas Badi. Kabirun gede tapi nek akbar maha besar. Ta'ab ki payah, aku ta'ab ki istirahat ta. Saya wong lego ta'ab ki kan kesel nggih. Tapi nek at'ab berarti apa? Maya hawa walam yurzak, karena tidak mungkin ia dapatkan. Qilalah, maka murid bertanya kepada Imam Ja'far As-Shadiq, wa madzaka ya Syekh?
yang tidak Allah cipta di dunia. Qala ar-rahatu fid dunya. Seneng, bungah, bahagia di kehidupan dunia. Paham gak? Bahagia di kehidupan apa? Dunia. Orang mungkin kamu dapatkan. Jadi saat ini kini sama nus ngaji tasawuf, nek ana wong bahagia niku casing. Paham gak? Wali-wali niku hatinya penuh derita, tapi karena mengenal Allah nggih, ya wis semono ngguyu tok. Ora heran karo apa derita nggih, dadi sampai Qur'ane wis muni laqad khalaqnal insana fi kabad. Sungguh aku cipta manusia dalam kepayahan. Nisbat sekolahnya SD susah mikirin esuk PR SD iki mumet gundah gulana apa meneh absane nomor 1. Karena kula jarang memberi aran anak nek jalu aran ngarepe A niku jarang. Karena nyong ngerti ke mesin absen nomor 1, ya tahu buhurat jarang, sering ngeset paham ke N, tak pikir nek A mulai sekolah melaske iki bocah. Ora paham nang apa jarang nyong memberi nama anak apa ayo anakku barang paham ke. Tapi yono sing A saya bilang kan jarang, paham nggih? Jarang niku berarti ono tapi apa kebanyakan tidak. Asalnya A nggih absennya piro? No. Bahkan ada anak yang banget depresi nih. Utang buku karo gurune ra 500 wong tuwane ra gelem bayar, poseng, keder, bunuh diri, paham nggih? Dan jangan dianggap, saya juga heran ketika padahal wis ngaji las tas tagrib, jangan heran, paham nggih? Tapi kadang tuh si heran bae, wong depresi kok iso kok kuwi iki padahal wis diweling karo Ahmad bin Athaillah karo Mbah Saleh Darat aja ketun nggih, biasa mawon nggih. Bayi di dalam kandungan ketika saya kuliah dulu dikatoke dosen psikolog anak, kan ada psikolog anak, psikolog dewasa, psikologi klinis, psikologi forensik nggih, dan semua itu saya pelajari satu persatu dengan ahlinya masing-masing ketika di kampus. Ketika psikologi anak dia pasang hasil USG ditata di slide-nya. Biasanya kalau sekolah pakai presentasi pakai slide. Coba bedakan janin-janin ini. Ya kita nggak tahu mana yang lahir akan ada kelainan, mana yang lahir normal, mana yang gizi buruk, mana yang stres dalam tekanan. Ternyata bayi dalam perut juga harus mengalami apa? Tekanan, stres, paham nggih? Mana bayi yang dalam nikah yang sah, mana bayi yang tidak di dalam pernikahan yang sah, mana bayi hasil perkosaan, mana bayi hasil saling mencintai. Tak pikir sing duwe masalah niku wong wis lair nang donya. Jebul nang weteng iki bayi wis duwe apa? Mana ada yang malu untuk keluar, wajahnya berarti nang ilmu psikologi kan kok istilah gestur nggih, berarti bocah ki isin, bocah ki bahagia. Burung lahir itu wis dihantam apa kekederan. Cuman kan fungsi memorinya belum berkembang. Jadi kucing picok asli ini keder nang donya ki mung sayang kok ora iso apa dongeng nggih. Jadi biasa mawon nek aku salate ngenteni nek pelongah mustahil, paham nggih? Manten ki seneng guyan, guyu mah jerone ya apa? Paham nggih? Jare wis surga dunia. Apa? Saya ngrasake dadi manten ngapusi rekane apa? Yang diapusi manten sebelumnya. Umpama bahagia niku semu, asale pire cepat lenyap nggih. Pesta cepat berakhir, hahe mulai weruh kenyataan ya. Paham nggih? Makane la tastaghrib wuqu'al aqdar niku nek iso apal madum tafi hadhidar. Soale pelajaran hikam sing nyong paling nemplek iki mungkin nek apa-apa guyang-guyu tok. Aku ki heran saya. Kurang apa karo jenengan ki yo. Misale kadang mrene njak duit anake yo tapi kok iso kok kuwi karo jenengan nyong guyu tok. Pan kelingan latas taghrib wuqu'al aqdar madum tafi hadhidar. Jangan heran dengan terjadinya
kepusingan-kepusingan yang melanda hati nggih ngederke hati madum tafi hadhihi dar. Paham nggih? Dadi nek sampean luru rohah bunga seneng ning donya sampai Quran wis juluki mataun qalil. Apa sing paling sampean seneng nang donya napa kula tak tangklet? Apa sih Mas Mister? Sampean yang paling seneng nang donya ki apa? Setelah kehidupan mengalami lebih dari 40 tahun. Aja tiru nyong lan jenengan apa sih? Turu nek nyong. Paham nggih? Nyong wis kawin. Cara kasare wis rasan cewek. Setelah tak hayati nikmat nang donya ki apa? Nyongle, paham nggih? Untuk saat ini, besok bisa jadi apa? Berubah nggih, wong kuwi bukan dalil qot'i, penemuan masing-masing. Misalnya Mas Badi karaoke ya terserah raka iki apa misale nggih umpama. Sampeyan apa Pak Kaji Mister? Sing paling nyenengke nang donya nyawang putu. Hah? Nun saya paling nyenengke sampean sing ati napa niku nek nikmat sing paling nyenengke sing sampean ngrasake seneng. Hah? Nun oh, sing paling sampean senengi sehat seneng temenan tapi nun nah itu apa kir? Hah? Ayo lulus aneh sehat orang duit-duit beri Mas Mister non napa? Nah itu apa sajumure? Umum guys. Nun jadi ora ana sing nyenengke apa nang donya. Sehat, sampean senengke sehat, berarti saniki sehat seneng. Tapi atine tetep ana susahe ora? Hah? Duit sampean wis duwe duit. Sampean kan senenge karo sehat, saniki wis sehat, seneng napa mboten atine apa sik ana susah? Ente seneng apa kir? Duit kan nang sak atine sik ana susah ora? Kok tambah susah asale duitnya kurang. Intinya orang itu tidak bisa lepas dari apa? Kesusahan. Lulus SD nanti susah pendaftar SMP. SMP semester 1 2 3 susah lagi lulus sampai jauh-jauh ke dongo nggih kok SMA. SMA pendaftar S1 universitas. Jadi enggak ada kesenangan di dunia itu enggak ada. Umpama seneng kebulan karo bojo nggih, kebulan sedina ping 20 bre. Hah? Langsung lara ora? Mangan sate telung sithik enak, acak 30. Utawa semua kesenanganmu mau lakoni mangan sate, sprite, es mangan durian, gledak ora? Didine kesusahan ora? Paham nggih? Jadi la tastaghrib wuqu'al aqdar madumta fi hadhihi dar. Bukan sarene Syekh Ja'far Shadiq, man talaba lam yukhlaq at'aba nafsah wa lam yurzaq. Siapa yang mencari sesuatu yang tidak dicipta, sungguh ia telah meloro awake, sungguh ia telah memayahkan dirinya sendiri. Luru ring Gunung Kawi, luru ring segara kidul, luru ring ndi. Qilalah, paham nggih? Wa madzak qala ar-rahatu fid dunya. Luru ring Kemukus, saiki Kemukus dijogo polisi kok. Tapan Pak Ano sing Pak Kowo cekel polisi, susah ora mangkele. Ar-rahatu fid dunya. Ar-rahah seneng nang kehidupan dunia niku ora ana. Jadi ruh niki makanya ada puisi Jalaluddin Rumi
ruh ini bukan penghuni di dunia, maka dia merasa asing nggih, merasa ini bukan dunianya, gelisah karena udunggone, paham nggih? Kalau yang ini gumpalan tanah memang cocok karo telo, karo puung, memang cocok, tapi ruh ini bukan penghuni dunia. Jadi diwehi apa bae gelisah, paham nggih? Duit sithik gelisah, lalu ia mencari uang. Duit banyak, dia gelisah menghitungnya sampai kapan nggih. Mun duitku tak mungkin tak nggih. Walaupun gelisahnya berbeda, intinya semua wong pingin sehat yo gelisah bagaimana ia menjaga kesehatannya. Jare wong kuno bisa ngapiki nggih, meja apa meja lara, wae payah temen. Sate iki enak-enak, ora aku sing ngapiki iki. Mek sehat jare. Oh, ujung-ujunge seneng apa susah ora? Paham nggih? Makanya satu ketika Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, seorang penasehat Raja Mesir nggih, utawa Hakim Agung, Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani niku sing duwi Fathul Bari nang Mesir, numpak kereta nggih. Sing megah bagikan raja dikawal para pengawal nggih. Ada Yahudi penjual minyak, tubuhnya kotor, bau minyak. Dia sengaja menyetop iring-iringan Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Di stop, kata Ibnu Hajar, biarkan. Aja dikapa-kapake karo santri-santrine sing do ngawal keretone kuwi. Ada apa? Aku ingin bertanya, bukankah nabimu itu bersabda ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir? Kata si Yahudi itu berkata, bukankah dunia ini penjaranya orang mukmin, surganya orang kafir? Kok kehidupanmu mewah, tidak sesuai dengan ajaran nabimu? Engkau naik kereta mewah, cara saiki mobile mewah nggih, pakaianmu bagus, rindi-rindi diiring para santri, dikawal. Kenapa engkau nggak cocok? Jarene Ibnu Hajar, wahai saudaraku, Yahudi putrane sapa? Nabi sapa? Ayub napa Yakub? Saudaraku Bani Israel. Sampean tak terangke maknane hadis kuwi gelem ora? Ad-dunya sijnul mukmin. Dunia ini penjaranya orang yang beriman. Engkau melihat saya berbaju mewah, berkereta tahta emas, dikawal semua serba dicukupi baik oleh santri maupun oleh pemerintah yang menghormati saya. Tetapi kenikmatan yang saya punya di dunia ini tidak ada setitik pun kenikmatan yang berada di surga. Saya masih terpenjara untuk mendapatkan kenikmatan yang lebih nikmat dari ini. Berarti kenikmatan seperti ini dibanding surga itu, kayak gini itu susah caranya Ibnu Hajar, dibanding kenikmatan apa? Surgawi. Belum apa-apanya. Terus maknane jannatul kafir, surganya orang kafir. Ente kan kafir Yahudi, hidupmu susah, tubuhmu bau, lengo tanah, banyu minyak tanah, susah menawarkan lengo tanah, dur-dur keliling kotor kowe. Itu adalah sangat nikmat, itu adalah surga dibanding kepayahanmu di neraka. Kowe iki nikmat, bisa menghirup napas, bisa nyawang cewek ayu, jare nikmat kowe iki. Jarene Imam Ibnu, mungkin aja nglawan wong alim ndak kalah tok, paham nggih? Sing gaya hidup mewah, sing gaya hidup santai, tak jelas kayak. Kowe kan seneng urip kan susah kowe, bakul ngomrono mesti payu. Kowe iki nikmat sampean bisa mlaku-mlaku menghirup udara segar dibanding nanti kepayahanmu di akhirat. Kamu akan tahu betapa posisimu paling miskin di Mesir, Yahudi dan jual apa? Minyak. Itu sungguh nikmat. Paham nggih?
Saya merasakan nikmat seperti ini, nanti setelah di surga saya melihat seperti ini nggak nikmat sama sekali. Paham gak? Akhirnya Yahudi itu tertegun menangis. Lalu ia berucap, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Walaupun berbaju kotor, Imam Ibnu Hajar turun dari keretanya lalu memeluknya. Selamat datang wahai saudaraku, kau telah mendapat hidayah dari Allah. Lalu si Yahudi itu meninggalkan profesinya sebagai penjual minyak dan mengabdi menjadi pengiringnya Imam Ibnu Hajar sampai mati. Ngladeni apa kebutuhannya Imam, serapa kerja yang ngladeni jenengan. Kuwi wong piye? Paham nggih? Paham maksudnya? Jadi ora usah dalil ad-dunya sejenul mukmin wa jannatul akhir. Sapane wong kehidupannya Taufikur Rahman nikmat, nomor mobil mewah. Dunia ayu umpama. Guyon nggih. Omahe gilar-gilar umpama. Engko dibanding swarga iki ora penak setengah. Paham nggih? Si bayar pajak. Dincem pajak niku kula nggal taun disurati pajak pun ngelaporke apa kekayaan. Lah mbok sampean dikopi apa ora ngerti. Kon nek surat pajak ki setengah gentar setengah bongo. Kon ngelaporke hasilnya pura apa-apa mugane yang ora seneng pamer kekayaan kok dinjenot karo pajak. Antane kresirit ke pamer nek separo di pajak ngesuk gulung tikar di wong melarat. Jarene pajak memang gua bodoh cara. Kata-kata ke numpak Lamborghini mangan nang Texas apa. Bangsa kresirit saiki kan kowe. Kok wis diparani pajak bre, ha? Nangis melarat sebenarnya duwe kaki ngunene oh iki nyileh iki wek tangga iki apa ora aja tiru-tiru sing kowe wong genahi wong pajak niku wong kowe ora kula niku ora wadur-wadur setahun tuku tanah ping pindho pajak iki surti nyurati kula kowe tuku tanah setahun ping pindho candek akumulasi pajak nang atiku pancen kowe apa retinan ha sampeyan ora arti apa dalam 1 tahun tuku tanah apa ping pindho. Satu meneh yang pengen beli tanah nang satu daerah. Rento wong saban tahun iki nembe tuku tak silihke kanca. Kowe pok arane karane wis rentuk tuku. Kenyang dudu ngomokke kesugihan. Paham nggih? Maksudnya sebuah contoh nikmat di dunia iki sih ada batasnya. Apa tuku tanah dhewe kok ora entuk kon namake wong liya gara-gara wis dilarang tuku apa? Wis dilarang orang untuk tuku tanah, Pak tuku tanah tahun ngarep. Nek ora sampean sanda akumulasi pajak semene nyeleh KTP WB arane kowe apa sampean no. Ambung nek ketarung mati diaku apa ora. Niku sebuah apa? Contoh saja. Paling mumet timbang angel diwakafke bae Mas Haji Mistaro. Nek wakaf kan bebas. Sampai kiamat ora ono apa, pajak ora ono apa urusan. Tapi sampean mana-mana omahe Pak wakaf ke apa niku contoh apapun kenikmatan dunia ada apa batas-batasnya sak nikmatmu numpak Lamborghini misalnya nikmat dong kebelet PAB bre joket lulang apa Oscar apa teh lulang jaran misalnya apa penak ora numpak paling penak ya pom bensin paham nggih baru toilet wah wetenge lega mudun langsung di apa semua kenikmatan itu semua makanya la tastagrib aja getun ojo heran ojo wedi biasa mawon nah nek sampean niki nggo alasan ketika orang pak ibadah ngenteni atine ora sumpek mau ibadah nunggu saya masih sumpek keri-keri sumpek terus engkau berhenti malah engkau jauh dari Allah nek cari wong bias pokoknya pupruk kentewur Allah terus maju nek Allah mungkin kuat paham nggih engkau mampu menghancurkan kesombongan dunia nggih engkau menghancurkan kekederan di dalam membawa hatimu tak kowe mendek ngondisah pikiran nyempak mikiri wong kae kok iso sengit nyong bre wong aku kok iso utange akeh bre terus mangke kan terhenti status sampean ki nggo mikir ku aku ki Allah ki entuk 1000 mangke entuk apa suudzon paham nggih status hatimu nggo Allah entuk 3
ngono sih nyong si atine ora penak kae. Sih nampak mikiri porno-porno sik umpama nggih. Apa tambah susah, paham nggih? Asline nek kowe mutu nggo maju bae sampean entuk apa? Selangkah lebih apa? Maju nggih. Niku sebuah contoh dalam ilmu thariqah seperti itu. Jadi jangan beralasan, paham nggih? Ora bakal apa dadi tunggale jam. Jam niku kan muter terus, nek jam sing ora digital nggih, jam jarum dik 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 napa muter terus nggo bedaan. Pak Luru angka 13, paham nggih? Pak Tinen kan angkane 1 2 3, Pak Luru angka 13. Ketika jam itu angkanya hanya 1 sampai berapa? 12. Dia akan menemukan angka 13 ora? Waduh, sampean urip nanya kok luru seneng cari Syekh Ja'far Shadiq. Sampean ngandel ora? Ya terserah. Duit mesti dedekke seneng nggih. Misale, duit iki dedekke seneng. Nyatane kok pewarisnya Samsung kok bunuh diri. Banyak konglomerat bunuh diri. Kulo nate maca konglomerat yang mati bunuh diri niku luwih dari 10. Ana Jerman sing turu nang ngisor spur. Ngisor dampar spur maksudnya padahal sugih. Ana sing sangka sugih apa sing diwariske asune ya ana 300 triliun apa 300 triliun cok bondone nggih. Nek diwariske karo apa? Asune sangka apa? Pusinge. Aku asune ngerti duit apa ora. Mereka tidak apa? Tidak bahagia. Banyak, paham nggih? Whitney Houston dari penyanyi sukses. Unbreak My Heart nggih. Matine overdose bunuh diri turun nang toilet. Kudune matine kan nang sofa sing larang apa sak sumure toto-toto nganggo jas sing apik apa yang Pak mati iki ya apa matine overdose senang kakus paham nggih padahal duitnya apa semua itu casing tok jadi aja gampang apa bukannya wali itu orang yang mampu melawan rasa takutnya takut miskin takut apa ya sebenarnya masih ada karena dia telah mengerti dengan pengertian itu lalu dia tidak menganggap derita itu sesuatu yang mengherankan paham nggih nek sampean kan krana heran derita sithik kuwi kaya apa sak Polda Jawa Tengah paling apa pusing nggih makanya jarene Syekh Junaid Al-Baghdadi ad-dunya daru hammin wa daru fitnah jadi sampean ojo debat nyong lah paham nggih ad-dunya sijnul mukmin wa jannatul kafir kok Mbah Ulin Nuha Arwani numpak BMW kula nek pas kumpulan murid saya kan kaji taufik tawruh apa urus Mbah Muhammad numpak BMW apa Mbah Ulin Nuha Arwani numpak BMW cas edan mursid jare ad-dunya sijnul apa oh dibanding kenikmatan surga numpak BMW kuwi iki apa susah napa mboten amal sing Yahudi kadul lengo kuwi paham nggih nanti dibanding kesusahane dene nang akhirat nikmat adul lengo keliling ra payu-payu ki apa susah adul lengo ra payu-payu ki nikmat ora paham nggih wis paham napa mboten niku jawabane Imam Ibnu Hajar mensarai ad-dunya sejendul. Itu Imam Ibnu Hajar maksud kula nggih dalam kemewahan kehidupan mewah katine apa susah aja percaya casingku cara apa paham nggih mung karena wali wong do nyawang bahagia kayak iki yo padahal ya padha bae duwe apa paham lah dengan mengerti seperti ini bisa mengontrol hati nek setan ki menghembuskan engko siara rengen wali nek atine pelong bae justru ra pelong kuwi engko siara engko dikire nek atine wis pelong bae justru ra pelong kuwi gelutke nganggo apa zikir masalah kepusingane mek metu kadek pikirane apa dhewe ya bukan berarti saya ini pingin pusing nggih saya dulu misalnya tapi ini derita masa muda nggih misalnya seneng karo cewek tapi
Sing ngapeli kok mobil-mobil apik nyong kok nganggone teklek. Model celana komprang, pit nyilih kanca apa gelem sih yo. Kadang nggo ngilangi nyong mek aja seneng karo kuwi nyong biasane zikir Allah nyong 1000 kuwi ping 10.000. Maksudnya arane wong kuwi sing dedekke nyong nglangun seneng ki mek mending apa terminimalisir. Ya memang wayah zikir bisa melupakan kok zikire mudhun yo kelingan apa ngabido nek kancaku siji pelariane nggo mabuk. Nyong mumpet ke danane mabuk bae care. Adonge mabuk Pak apel wedi mabuk saya apa. Adonge mabuk tak ternyong. Adonge nang ngarepe cewek Pak Muni glosor nganguyuh ya wegah cewek ya. Si mending nyong pamangkate apa? Allah saiki nyong aja terlalu berharap Pak. Jebuno kok tak jalan-jalan gelem malah apa. Ya bener Allah ilang sisan mangkle wis apa. Yang koncoku modalnya apa mabuk sih. Ini sebuah apa contoh saja bahwa justru ketika hati kisi sesek, hati kisi akdar, hati kisi keder, jangan berhenti. Ini kan pelajaran wingi nggih. La tataraqab furughal aghyar niku jangan apa berhenti malah mikiri nang aghyar wal akdar, mikiri kepusingan dan kesusahan. Sudah secara lahiriah engkau berusaha. Paham Mas Haji Mistar nggih? Secara lahiriah tanganmu bergerak, tapi hatimu jangan berhenti dari thariqah, dari jalan menuju kepada Allah. Oh, Allah bae. Mek cepet apa? Mek cepet tekan. Wong sing Allah terus pirung tentu apa? Tekan nggih, sing mikiri anak, mikiri apa bojo. Makane wis pak sak jam mau, ngelih burung, wis do nyate burung mau. La tastaghrib wuqu'al akdar madum tafi hadhihi dar. Paham nggih? Kenapa kok tidak boleh heran? Kuwi ngono jawabane. Makanya sering kula sanjang wong duwe HP yang ngrasake susahe duwe HP. Wong duwe bojo siji ngrasake susahe bojo siji, duwe bojo loro ngrasake susahe bojo loro. Ora duwe bojo ngrasake susahe ora duwe apa? Bojo dadi dewan ngrasake susahe dadi dewan. Nang apa wegah dadi nek dadi dewan susah wegah didunke wedi engko nek nyong ora dadi dewan luwih susah aku cak. Padahal dadi dewan iki ya wis apa? Susah. Paham nggih? Jadi niki dipahamin riyen pengendikane Syekh Ahmad bin Athaillah As-Sakandari la tastaghrib wuqu'al aqdar. Jadi nek ana wali sing uripe susah omahe gedhek dalil nang Mbah Wali sampean kok uripe lah kan dunia si jendul mukmin wa jannatul kafir wis ora usah disarai nek kowe wis paham nggih cocok maksudnya apa wali-wali sing nyentrik Imam Ibnu Hajar Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Imam Abil Hasan Asy-Syadzili Imam Al-Ghazali ya dokter ahli psikologi ahli filsafat mentereng gelare Hujatul Islam cara saiki profesor nggih. Hujah iki wis ahli apa? Retorika ahli berbagai macam ilmu. Hujah niku wong ahli argumen. Kowe Pak debat karo Al-Ghazali mesti kalah. Nabi Musa berdebat karo Al-Ghazali kalah nang alam gaib. Nah niku sampean percaya utawa ora ya monggo. Jadi Rasulullah niku pas Isra Mi'raj ketemu Nabi Musa. Kanjeng Nabi cerita abiyai apa ulamai Ka'abiyai Bani Israel. Ulamaku itu seperti nabinya paling hebat Bani Israel. Ulamaku. Apa sing ulamae Bani Israel bisa Nabi Sulaiman iso ndungeng karo kewan. Waliku akeh sing iso ndungeng karo kewan. Paham nggih? Sing iso ndungeng karo banyu kaya Imam Abdullah bin Umar bin Yahya. Bisa ndungeng, iso ngundang banyu, iso ngundang macam-macam makhluk kewan nang jero laut misalnya. Datuk tunggang parangan dari diri nombake iwak hiu bisa dongeng karo apa apapun yang dimiliki. Nabinya Bani Israel paling top kan Nabi Musa. Paham nggih? Nabi Musa tersinggung. Apa yo sih? Aja meneh kok nabine. Ulamaku ki kaya nabine Bani Israel. Sing diundang ruwe Imam Ghazali. Durung lahir Imam Ghazali nggih. Orang tidak ada itu kan ada dua. Satu belum lahir,
Sampean dongane Rabbana dzul Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ini mendoakan orang yang belum ada di dunia tapi belum lahir. Orang belum ada di dunia itu kan belum tentu mati, paham gak? Anak putumu, karena Syekh Abdul Qadir ketika sakit keras, saya belum saatnya mati karena ruhnya anak saya yang Yahya belum lahir. Nanti kalau Yahya lahir baru saya meninggal. Cari Syekh Abdul dia cukup khawatir. Saya masih menunggu siapa? Yahya, bukan nunggu guyonan, bukan keturunan Imam Yahya. Tiba-tiba tuh asal sing dinteni sapa? Syekh Abdul Qadir dari keturunan gue duwe putu Sayyidah Fatimah metu Imam Yahya nggih. Niku sebuah contoh saja. Saya Ibrahim Al-Matbuli kok ora nikah, aku wis nilai ning alam arwah nang kono nyong ora duwe anak, dadi nyong ora pak nikah. Ya wis kok wong gendeng berak kok kowe, paham nggih? Sama. Ana wong sing wis mati berarti telah meninggalkan dunia, engkau pernah ketemu dongane Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillah. Jadi nang Al-Qur'an iki mendoakan orang yang belum ada di dunia itu ada dua. Orang yang belum ada karena belum datang, belum jadi penghuni nggih. Dan yang setelah dia pergi. Doanya ada semua. Lah kok muni Qur'an endi? Bocah nang weteng kok dibacake Quran, bocah nang weteng ditingkepi, ya Gusti Allah nguturi ya. Walaupun Gusti Allah ramune tingkepan kan ramune kok. Tapi ada doa mendoakan mukane jare para masyayikh nek enggal bar salat subuh maca kuwi ping 7, maghrib ping 7 Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Rabbana hab lana ya Allah jadikan kami. Terus apa? Rabbana hablana min azwajina istri kami wa dzurriyyatina dan keturunan kami anak cucu kami apa qurrata ayun yang melinangkan air mata. Qurrata ayun ini air mata yang keluar dengan terasa dingin bukan panas, berarti air mata haru. Orang susah itu nangis, orang seneng ya nangis. Tangis bahagia itu bahasa Arabnya qurrata ayun. Tangis pusing sedih niyahah misalnya gurung-gurung ke air matanya panas, tapi ini air mata nyawang anak hafal Quran, nyawang anak wisuda ini banyune moto adem metu dhewe. Jadi enggak tentu menangis itu susah, songko senengnya apa? Qurrata ayun ini yang melinangkan air mata bahagia. Paham ke? Waj'alna lil muttaqina imama. Serasa kakan diseneni diwacake kuwi bae tilu Quran jare para guru-guru inggih niku ndongake orang yang belum ada. Rabbana ighfir lana ndongake orang yang sudah tiada. Lah ini peristiwanya dulu ketika Nabi Muhammad bertemu dengan Nabi Musa. Nabi Musa juga pernah bertemu dengan Nabi Adam. Itu diceritakan dalam Sahih Bukhari. Bab mburi nek sampean tau ngaji. Nabi Musa debat karo Nabi Adam. Hajjah iki berhujjah. Ya Nabi Adam, gara-gara engkau aku nang donya pateni Firaun jare dikoyok-oyok. Karena gara-gara engkau aku jadi turun ke dunia payah nelongso kowe. Nanti dionjet-onjet, diece-ece wong Bani Israel nggih. Juga diece Firaun. Jare Nabi Adam, kukira engkau ini tercerdas. Wis entuk mushaf mendapat Taurat guru karo Nabi Khadir, ternyata engkau belum juga paham paham bagaimana sebelum saya dicipta kurang 50.000 tahun Allah ini dah bilang saya mau mencipta penduduk bumi, saya akan mencipta wakil saya di bumi, orang yang menjadi wakil saya, maksudnya sing wong menegakkan rahmatan lil alamin, tegese mewarisi melaksanakan perintah Allah di muka bumi. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Berarti saya ini tidak pernah ingin jadi penghuni dunia. Wonyo nang swarga ki betah seneng. Karo Ibu Hawa ki nyoleh-leha seneng, ora perlu masak, ora perlu ngliwet.
ora usah hangon kabeh-kabeh wis tersedia. Sopo sing njaluk mudhun ngawur kowe. Nabi Musa ne kalah debat. Heeh. Saurunge nyong wujud Allah ngomongke ini ja'ilung fil ardi. Lalu permainan iblis membuat cerita bahwa yang menjadikan Nabi Adam turun ke dunia itu makan apa? Khuldi. Coba anut ceritanya siapa? Hah? Tapi kiai sering cerita lah berarti. Paham gak? Supaya engkau menganggap ada dua kekuatan bahwa yang menurunkan Adam itu khuldi dan Allah. Padahal la ilaha illallah wal khuldi. Oke, Pak? Hah? Apa la ilaha illallah mawon talbisul iblis, tipu daya apa? Paham gak? Kali-kali macane Quran terjemah. Ya sing cerita iblis, kowe tak goncangke, tak kon makan apa khuldi. Quran kan ono kondone iblis, kondone Gusti Allah, kondone Nabi Musa, paham gak? Kondone semut be ono, paham gak? Walaupun itu yang menceritakan apa? Allah kan tipu daya apa? Iblis nggih, sehingga banyak orang itu Nabi Musa terkontaminasi hoa, paham nggih? Akhirnya konfirmasi dhewe karo berarti kan kena hoa iblis juga, paham nggih? Apa meneh sampean Nabi Hudu apa guyon niki nggih? Apa meneh kok kiai? Saban apa beda pendapat karo nyong ya monggo diakal sing detekke Nabi Adam turun ke dunia Allah khuldi wis kok kowe. Susah Qur'ane iki kitab iki. Nah ini pada peristiwa kuwi Nabi Musa Nabi Musa krungu kuwi ketemu Rasulullah ya. Orang-orang yang dikehendaki Allah saiki bisa ketemu Nabi Musa, ketemu Kanjeng Nabi Muhammad, ketemu walaupun cari Imam Ghazali dulu saya nggak ngandel dengan teori-teori sufi kok kuwi. Ternyata itu bukan dengan kitab literatur fisika, kimia, teologi, filsafat Yunani, kedokteran tak luru ternyata itu nganggune tirakat, nganggune rasa dicerita ora bisa. Maka karena Al-Ghazali ini orang yang gila ilmu, memang pingin tahu apapun yang disuruh gurunya dilakoni. Kaya Abu Ali Al-Farmadi nggih gurune. Yusuf An-Nasad wis dadi ulama besar, wis dadi Hujjatul Islam pun sowan rengon gurune kowe yo disapone sik omahku guru besar pun nyapun apapun kowe anggar menara 11 tahun aja metu lakoni ninggalke gaji, ninggalke kedudukan, ninggalke kemewahan, rindi-rindi dikawal sampean priye? Hah? Nah kula dahare pripun? Nah kula apa ora pengin temenan masalah cara wajib misalnya Al-Ghazali memang orang yang gila apa bener pura kok kuwi iki paham nggih tak lakonane sampean pengen sugih kan tapi diwilakon sungkan kan yang sugih nyong salat duha aduh sungkan kan nyong berarti ora patek pengin paham nggih niku contoh akhirnya Nabi Musa ditemukan dengan Imam Ghazali kok ora ditemuke Syekh Abdul Qadir ora. Saat Nabi Musa kan orang nang langit sapi itu, Kanjeng Nabi ngundang Kanjeng saya kan nang langit sapi itu, dong Isra Mi'raj paham ya? Cunggu pendapat itu berarti top Imam apa top Syekh Abdul Qadir, padahal Syekh Abdul Qadir nek generasi muridnya Imam Ghazali paham ya? Tapi kok sing dudang apa sik dilawake sapa ke Imam Ghazali sik rasa dilawake apa Syekh Abdul Qadir apa. Niku kehidupan apa arwah niku sampean percaya ana ora? Hah? Ana aulia sing iso nemoni arwah sing durung lair kaya mau Syekh Abdul Qadir masyhur saya akan mati nanti setelah anak saya sapa Yahya atau masyhur menemui yang sudah meninggal dunia. Tapi itu bukan pakai logika kitabnya apa. Nganggone ijtihad nganggone bersungguh-sungguh nggih akhire debat Imam Ghazali karo Nabi Musa sing cara ringkese dimenangke Nabi Musa ahli hujjah Imam Ghazali itu nggih niku sebuah apa contoh saja
kok isin cerita Imam Ghazali Pak jelas ke apa asale? Ya lah isin cerita apa bre? Ayo isin nyengkon Imam Ghazali ahli hujah bre. Mau bahas apa? Ayo kelalen dunia pinter ya oke. Nah, nan apa? Kok kaya sing Imam Ghazali perlente, profesor, guru besar nggih. Walaupun padha bae apa niku contoh. Jadi nek ketemu wali sing model kaya Imam Ibnu Hajar, Syekh Abdul Qadir kok sugih mentereng kok. Kuwi patut disarai. Dunia sijendul mukmin wa jannatul kafir. Donya cari penjarane wong mukmin. Kok kiyaine kok mangane enak, klambine apik. Paham nggih? Tapi nek wis suwan ringon wali omahe gedhe, tasbih, tek bathok klopo apa. Ora usah disarai wis cocok ya apa. Ora perlu interpretasi pancen terpenjara temenan kowe, paham nggih? Paham maksudnya nggih, tergantung dua sisi. Song wali Imam Ibnu Hajar kok payah munang donya ki nikmat kang Israel, paham nggih? Terakhir wong Israel kuwi entuk apa? Hidayah nggih. Kenapa kok sifatnya dunia itu kita tidak boleh heran jika di dunia ini kita wuku al-aqdar mengalami fakta-fakta apa yang tidak mengenakan gitu, mengalami fakta-fakta yang tidak sesuai dengan harapan misalnya gitu, dan malah itu lebih banyak. Lebih lengkapnya insyaallah pertemuan berikutnya bulan Muharram. Wallahu a'lamu bishawab. Ya Rabbana atarafna bi annana fatarafna wa annana ala ladha ashrafna fatub alaina tawbah taghsil li kulli hawbah aurati wa aminir rawati waghfir Rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani filani wa kulli dhi mahabbah au jiratin au suhbah wal muslimin ajma' amina rabbi asma' fadlan wa judan manna iktisabim minna bil mustafa rasulin uhdha bi kulli suli salat rabbi alaihi addal habbi wal ali as-sahbi adadata syiswabi walhamdulillah fil bad'i wa tanahi.